Kia ora e te iwi, welcome to Kapu Tai Rāwhiti. Kua tae mai tātou ki te whakarewatanga o Koko Reo Māori, yes, Koko Reo Māori Premiere. Nau mai, haramai, tūtaki mai ki ētahi o ngā actors kua whai wāhi ki roto i tēnei o ngā hōtaka. Te pō hākune atu, te pō hākune mai. Nau mai hoki mai ki Rarohenga. E ora ana. Tō whānau niho. Miguel, kaua koe e wawao mai. I tēnei tau. Ka rongo te ao, ka rongo te pō. Pēhea te whakahoki? Mānawatia a Matariki. Mate katoa au. Kare Taiwana huruhuru. Ka taea taku ihu, tē taea te aha. Ko tō reo Māori kei ngā whare pikitia hei te 13 o Hurae. Koinei te tino kiriata ki a au o ngā mea e wha kua oti kē awahau te mahi. Um, Tēnei nā ko te, ko te wairua Māori kei roto i ngā āhuatanga katoa. Ahakoa ko te tāhuhu o te kaupapa nei, he mea tiki mai i Mehiko, ko ngā tikanga o Mehiko āhua rite tonu ki te Māori ki a tātou i tēnei whenua. Koinā rekareka ai ki a au, kei te tino rongo taku wairua i te ōritetanga i te tūtaki tahi, te ngākau tapatahi o ngā whakaaro e ōrite ana, o ngā tikanga e ōrite ana. He ngāwari te whaka Ngāti Porou i ngā tuhinga mō Kaukau? Ngāwari rawa atu, nō te mea koina anake tōku whakaaro, koina, aku whakaaro katoa whakaaro Ngāti Porou nō reira i a au e whakamāori ana i ngā kōrero, Kai te kite atu koe i roto i te mātakitaki i te whakaaturanga nei, you know, ngā, kite atu koe i te kuia a Koko, whai whakaaro au ka hoki ake ngā kupu mahara ki ngā pikitia o Nanny Tāwai Moana, e, e tērā hunga. Nō reira, i a au e, e whakamāori ana, mātakitaki ana, ka hoki aku mahara ki ngā pakeke, ki ngā kuia, ngā koroua, te nuinga kua riro ki te pō, nō reira, ā, māmā noa iho te, te āta, te āta whakatakoto. Ko te mahi uaua o tēnei mahi, ko te whaka, he tapatapahi ētahi o ngā kupu, ētahi o ngā rerenga kōrero kia mau ki te whakahua, ki te hanganga o te waha i roto i ngā, i roto i ngā, ngā, ngā mea nei. Atu i tēnā, nā, e rawa, rawa ngā mahi. Kei te tino hihiko tōku ngākau ki te mātakitaki i tēnei kiriata, ā, mō te whakatūranga anō hoki, kia kite i ngā hua maha o te reo Māori me te aroha anō hoki. Nā, he āhua māngere te reo o Ngāti Porou, i kite au tērā, ana, me ako au kia whakatutuki i ēnei mahi. Ko tōku tino kīwaha, ko te kaitieki. He mea hātakihi tēnā, um, mō te tieki, tino tere te whaka, whakatutukinga o taua rerenga, arā, ko, he pai te tikanga o tērā, ko te tiaki. Koinei te wāhanga āhua uaua ki a au, ko te whakauru atu tō tātou reo ki roto i te kiriata, ki te wahine e kōrero ana i tōna reo, ko te whakauru atu tēnei kia kapi atu ki roto i te wāhanga kōrero o te wahine e whakarite nei au. Hoi anō, ētahi o ngā wāhanga o te mahi nei he koia tino kino rawa atu taku wairua. Kei te, kei te whawhai au ki, ki tētahi tangata e whakararuraru ana te huarahi o taku mokopuna. Ai. Te mariachi rā, nē? Te āhua nei ko Ngārimu tō tērā e wepu rā. Nā reira, pai noa te wepu atu i a Ngārimu. I got a job to do. Get grumpy. Nō reira e te iwi, kua mutu te whakaaturanga o Koko Reo Māori, kua whakarewahia. He aha ō kōrero ki a tātou whānau, me haere te kite, me aha rānei? Me, he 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 tohutohu, me haere ki te kite, he, he tino reka, um, ai, ko, ko te reo ake o Ngāti Porou ka whakamahia, ka, ka tino rongo he, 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 he reka te whakarongo atu ki te taringa me te rere me te whaka, te takotoranga hoki o ngā kupu Paniora i roto i ngā rerenga Māori, he tino mārama, well, mōku, nō te mea e mārama ana ki ngā reo e rua, engari ai, he tino reka, me haere ki te kiti. 10 i te 10 e te iwi, nō reira me peka atu ki ngā whare pikitia i tēnei rā, ā, kua rewa haere ki te mātakitaki.